Arlongso kanghupon kenepdunchek adampar kapajokji aphan DFO along alo kapaleji aphan kachesik atum ta do. Bonta lake aron kali pusi Ranger R Chakraborty ahin pen pangdakpon. Kheroni Southern Range kaparlo Hawaipur Hajagapher pu adim along kedamtang Phaikuni niphai sirkep ajo porphai kep malom AS02 AC 5121 pen AS02 BC 0395 humni arlongso kanghupon adampar nepdun longchek. Bangso adampar along thangnat forest atum pen aron atang kechoklim alo kavedet ajoksi nepdun nangkoklo pusi forest asaikhi atum pen pherangke atum aphan pachinipon. Labangso alam ke aphuthak kachinidun ateng ke ajo vangta arlongso kanghu mate kepon abirta longdunbom. Laso ateng pensi patuve ajo abangke porphai kep malom Hawaipur Hajagapher along keton kelang asai padodamsi humni arlongso kanghupon adampar nepdun longcheksi arlongso kanghupon adampar humni ta non Kheroni Southern Range asaihem alongsi non amat ke biponkoklo puta pachinipon. Halapu Ranger Rakhal Chakraborty pen nangkethandun ateng ke dampar humni kapajokji aphan pura pini Kheroni Range asaihem pen loponsi Hamren DFO along patebokdamtanglo. Bonta aron ateng pen langdamlo pulote kenepduntang agari Range asaihem along bitan aphi ke kapajokji aphan lo kaselamdam puke aron ave pusi Ranger R Chakraborty klardak pen nangpachinidun. সেই মাইলো ৰোডত তাত ধৰি আহিছে ষ্টাফ। গাড়ীত কি আছে? এইটো হেৰি, চিপছ আছে। চিপছ আছে। কেইটা গাড়ী ধৰিছে আপোনালোকে? দুটা। দুটা গাড়ী। দুটা। কিয় ধৰিব লগা হ'ল? এইটো কোনো ডকুমেণ্ট নাই গাড়ীখনৰ, গাড়ী দুখনৰ, এখনৰো নাই ডকুমেণ্ট। সেইকাৰণে ধৰিবলগীয়া হ'ল আৰু। এনে ক'ত গৈ আছিলে, আপুনি কিবা গম পায় নেকি? এতিয়া সিহঁতে কোৱা মতে যে যিটো ৰাস্তা সেইফালে বনাই আছে, সেইফালে নিব বুলি কৈ আছিলে। কোনটো ৰাস্তা? এই হেৰি, লামচাখাম ফালে। লামচাখাম। লামচাখাম ফালে নিব বুলি কৈ আছে। এতিয়া সঁচাই কৈছে নে মিছা কৈছে ক'ব নোৱাৰোঁ। লামচাখাম এৰিয়াটো হাজাৰগাঁও নামত কণ্টেক্ট আছে। নাই, সেইটোতো ক'ব নোৱাৰোঁ, আমাৰ তাততো একো ডকুমেণ্ট নাই। এতিয়া মানুহটো অনা নাই আপোনালোকে? এই ড্ৰাইভাৰ আছিলে, ড্ৰাইভাৰ গাড়ী মালিকে ইয়াতে জিমা দিয়া হৈছে, মালিকৰ লগতে আছে। আৰু আমি আজি ডকুমেণ্ট ৰেডি কৰি, চিৰিয়েলি চিচি বনালোঁ, আজি দেওঘৰত পঠিয়াই দিলোঁ হামৰেণত। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.